Dit es Derch de Bibel, Ieeschte Kjennichs, Program Numma 2. De Bibeltext fa dise Lektion es Kapitel 2, Varsch 2, derch Kapitel 3, Varsch 5. Wan du enjeschault hast vondoag no dit Program, wäa emma du best, auf du wadajebuaren best ooda nich, auf du junk best ooda oolt, auf du de Bibel jleewen deist ooda nich, ekj well die twee Woarheiten sajen, waut du un ekj en onse Tookunft bejäajnen woaren, wua wie nich rom kjennen. Ieeschtlich, Gott haft daut fa ons bestemt, daut wie een Dach woaren stoawen. Tweedens, Gott haft daut fa ons bestemt, daut wie woaren ver Jesus onse Kjneeen bäajen un met onse Tung bekjanen, daut Jesus Christus Herr es. En Filippa 2, Varsch 10 un 11 sajcht et soo aus dit: Em Nomen von Jesus sellen sikj aule Kjneeen em Himmel un opp de Ieed un unja de Ieed bäajen, un aule Tungen sellen to Gott siene Ea bekjanen, daut Jesus Christus Herr es. Mien Frint, wan du diene Kjneeen hia en dit Läwen deist bäajen un nemst Jesus aun aus dien perseenlicha Heilaunt un Erleesa, dan woascht du am nich ver dän grooten witten Troon bejäajnen, wua de Onjleewje woaren jerecht woaren un vedaumt fa aule Eewichkjeit. Ekj lod die nu wada en, no dit Program to horchen, om to seenen, woo David nu aum Enj von sien Läwen sien Sän Salomo no sikj roopt un sajcht am, daut hee nu woat stoawen, soo aus aule Menschen motten, un dan woo hee am Befäl jeft, woo hee saul rejieren un Gott tru sennen en siene Rejierunk. Herr, ekj dank die wada fa dien Wuat un bäd, daut du daut muchst rikjlich säajnen to aule Tohorcha. Amen. Hia es Prädja Elmer Reimer met daut Program Derch de Bibel. Wie sent nu en daut tweede Kapitel en Ieeschte Kjennichs, un dit es nu, wua David to sien Sän Salomo Befäl jeft un woo de Salomo daut flietich nofoljen deit. Ieeschte Kjennichs 2, de ieeschte twee Varsch. Un David siene Tiet toom stoawen wia nu dicht bie, un hee jeef Befäl to sien Sän Salomo un säd: Ekj go soo aus aule Menschen motten, doarom sie stoakj un sie een Maun. David säd ieescht, daut hee wudd stoawen motten, soo aus aule Menschen musten. Wie erfoaren daut jieda Dach. Menschen stoawen rom ons. Un wie weeten doaderch, daut wie aule woaren stoawen motten. Un de Bibel deit je daut dan uk bestädjen. Adam siene Sind es raufjekomen bat ons, un de Doot derch de Sind. Menschen wellen doa daut leefste nich von räden, oba daut moakt soon grooten Unjascheet, wan wie weeten, daut wie reed sent un kjennen nom Himmel, wan wie stoawen motten. Wan wie jebuaren sent, dan fangt de Doot aul aun to oabeiden en ons Kjarpa. Un met de Tiet jewent de Doot. Oba Gott sie Dank, daut et bloos brukt de Kjarpa sennen, nich de Seel. Dan säd David to Salomo, daut hee sull stoakj sennen un een Maun sennen. Hee wia en dän Paulast oppjebrocht, un hee wia nich een stoakja Maun fisisch. Hee wia nich soo aus sien Voda wia jewast. Daut schient soo, aus wan Salomo mea to doonen haud met Frues. En eenem Senn wieren David un Salomo sea veschieden, un soo sajcht David to am: Mien Sän, ekj hab die nu toom Kjennich jemoakt. Nu, sie een Maun. Ekj hab die eejentlich nich enjelieet, Kjennich to sennen, oba doo daut baste, daut du kaunst. Un nu es hee de Israel Kjennich. David sajcht nu uk to am, dredde un vieede Varsch: Un hool däm Herr Gott, dien Gott, sien Befäl, en siene Wäaj to waundlen, siene Jeboote to hoolen, un siene Jerechte, un siene Väaschreften, soo aus et en Moses sien Jesaz beschräwen es, soo daut du en Weisheit haundlen kaunst en aules, daut du deist. Daut de Herr Gott sien Wuat bestädjen kaun, daut hee to mie säd: Wan diene Säns woaren Obacht jäwen opp äare Wäaj, ver mie to waundlen en Woarheit met äa gaunzet Hoat un gaunze Seel, dan woat daut nich fälen, säd hee, daut eena woat opp dän Israel Troon setten. David deed Salomo sea Moot toospräakjen, daut hee tru saul bliewen to däm Herr Gott un sien Wuat. Sien Rot to däm jungen Maun es sea wichtich. Mie es soo, daut waut David hia to Salomo jeef, halpt am een von de huachberiemste Kjennichs to sennen, dee dise Welt jemols jeseenen haft. Eejentlich es hee veleicht de Kjennich, dee bäta bekaunt es aus irjent een aundra Kjennich, un waut David to Salomo jeef, wia soo aus dit, kunn eena sajen. Ieeschtens, hee deed daut Kjennichrikj von Saul siene Famielje un daut Benjamiet Jeschlajcht no Juda brinjen. Dit es sea wichtich, soo aus wie seenen, wan wie no daut Niee Tastament komen, wua ekj läs en Matäus 1,1, daut Buak von daut Jeschlajcht von Jesus Christus, David sien Sän, Abraham sien Sän. Un dan en Lukas 1, 31 un 32: Un see emol, du woascht met Kjint sennen en dien Muttalief, un woascht een Sän to Welt brinjen, un du saust am dän Nomen Jesus jäwen. Dee woat groot sennen un woat däm Aulahechsten sien Sän jenant woaren. Un de Herr Gott woat am sien Voda David sien Troon jäwen. Dit woat to Marie jesajcht. Bloos een Nokomen von David saul dän Troon Israel besetten. Tweedens, hee bestädicht Jerusalem aus de heilje Staut un aus de relijeese Hauptstäd fa aule Juden. Un daut es nu uk noch soo. Aus Israel de Staut neem en 1967 em Kjrich von de Araba, säden see, daut see kjeene Jedanken hauden, daut see dee jemols wudden trigjjäwen ooda oppjäwen, wiels daut es äare Staut von David siene Tiet aun bat enne Eewichkjeit. Jerusalem wia David siene leefste Staut un muak daut de Hauptstaut fa Israel. Un Salomo muak daut noch väl strama, aules toop, endäm daut hee doa dän Tempel bud. David muak äwent aules reed fa dän Tempel. Un dan dreddens, hee deed Jetzedeenst utrotten, daut heet praktisch jesajcht, un brocht Gottesdeenst no daut gaunze Launt. Dit wia sea wichtich. Vieedens, hee neem mearere aundre Natsjoonen äwa un dee tolden Tax un Zoll to Israel un äa Kjennich. Hee dreef de Jrenz wieda, soo wiet aus bat Ägipten em Sieden un bat dän Eufrat Riefa em Nuaden un Oosten. Israel es niemols soo groot jewast siet dan. De Fräd wäarent Salomo sien Rejieren wia, wiels David äwa de Fiend jewonnen haud. Behool nu, daut dit aules es, waut David to Salomo jeef. Feftens, wan David uk väl Frues haud, wia daut mieeschtens politisch un brocht nich moralischet Vedoawen enne Natsjoonen nenn. Soo väl Frues haben wia de Mood to dee Tiet, oba däm Herr Gott jefoll daut doch nich, daut David soo väl Frues haud. Soo väl Frues brocht dan uk väl Kjinja, un daut jeef eegol Striet enne Famielje. Daut jeef am uk väl Trua lota en siene Joaren. Daut wieren äwent Salomo siene Frues, dee am veleiden deeden, un soo väl aus hee haud, wundat mie daut nich. Noch eent en dit. Daut Skandal en David sien Läwen passieed ver däm, daut hee sikj met de Batseba befried. No däm wia sien Läwen en dee Hensecht rein. Sastens, David wia een Dichta un een Musikaunt, un am wort aunjediet aus de scheene Psalmist en Israel. Hee haft ons weens 73 Psalmen jejäft. Säwen, David deed dän Tempel utplonen, daut daut jeistliche Läwen enne Natsjoon sull bestädjen, un däm Herr Gott auntobäden en Aundacht, wan hee uk nich kunn däm Herr sien Tempel buen. Un dan achtens, un wan doa uk noch emma een bät Striet wia tweschen de 10 Jeschlajchta em Nuaden un de twee em Sieden en Israel, soo aus et wia jewast siet Saul sien Doot, haud David doch kjeen Probleem, aule 12 Jeschlajchta toop to brinjen unja sien Rejieren, un Jerusalem de Hauptstaut moaken fa gaunz Israel. Näajen, aus David storf, wia Israel de kraftichste Natsjoon enne Welt, un de Menschen hauden derchwajch Fräd un Frieheit. Jieda eena saut unja sien ieejnen Fiejeboom un Wienstock. De Fräd, dee Salomo haud, wia jekomen derch David sien Rejieren. David rät nu wieda to Salomo, de achte un näajende Varsch. Un see, du hast bie die däm Schimei, däm Gera sien Sän, de Benjamit, dee mie flucht met een schwierijen Fluch, aus ekj no Mahanaim jinkj. Oba hee kjeem un trof mie doa biem Jordan Un ekj deed bie däm Herr Gott schwieren un säd: Ekj woa die nich doot moaken. Nu hool am nich schultloos, dan du best een weisa Maun un weetst, waut du met am doonen sust. Oba brinj am nom Grauf met Bloot en sien Ella. Dit hieet sikj nu meist soo, aus wan David hia Rach em Jeist un Senn haft. Oba daut es eejentlich nich. Schimei haud bewäsen, daut hee een Veroda wia. Un wiels David am jeschwoaren haud, daut hee am nich wudd doot moaken, läwd hee noch. Un David sajcht hia nu bloos to Salomo, daut hee sien Uag opp am hoolen saul, un wan doa met eemol irjentwaut von Veroda en to woaren es, dan saul hee met am haundlen, soo aus hee daut baste weet. Un met de Tiet passieed daut uk. Salomo deed met am haundlen, oba bloos wiels hee onjehuarsom wia jewast un doaderch bewees, daut hee een Veroda wia. 10. bat 12. Varsch. Un soo storf David, un am wort begroft en David siene Staut. Un David haud äwa Israel rejieet fa 40 Joa. 7 Joa rejieed hee en Hebron, un hee rejieed en Jerusalem fa 33 Joa. Dan saut Salomo opp sien Voda David sien Troon, un sien Rikj wort besondasch bestädicht. David sien Doot es een truarijet Dinkj. Hee wia een besondra Gottesmaun jewast. Hast behoolen, aus David un Batseba äa ieeschta Jung storf, säd hee: Hee woat nich trigjkomen no mie, oba ekj woa no am gonen. Un nu wia hee doa bie sien Sän. Un nu daut David doot es, es Salomo de Kjennich. Un daut schient soo, daut wan doa sest wäa aus Rejiera nenkjemt, dan es doa eene Tiet, wua doa Onru es, un foaken groote Endanisse. 13., 14. Varsch. Un Adonija, de Haggit äa Sän, kjeem no Batseba, däm Salomo siene Mutta, un see säd: Kjemst du en Fräd? Un hee säd: En Fräd. Un hee säd: Kaun ekj een poa Wieed met die räden? Un see säd: Saj wieda. Wan Salomo nu uk aul opp dän Troon sett, kaun dis Adonija doch noch nich gaunz oppjäwen met siene Idee, daut hee well Kjennich sennen. Un nu kjemt hee no Batseba. Un see haft nich väl Toovetruen en waut hee well. Hee sajcht äwen, daut hee en Fräd kjemt. Un nu horcht see. 15. bat 17. Varsch. Un hee säd: Du weetst, daut daut Kjennichrikj mient wia, un daut gaunz Israel mie wull haben, daut ekj rejieren sull. Oba doch es daut Kjennichrikj romjedreit un es mien Brooda sient, dan daut wia sient von däm Herr Gott. Un nu froag ekj die no eene Aunfroag. Saj mie nich nä. Un see säd: Saj wieda. Un hee säd: Bitte, räd met Salomo, däm Kjennich, dan hee woat nich nä sajen to die, daut hee mie de Schunamit Abischag to Fru jeft. Hee sajcht: Wiels mie daut Kjennichrikj es wajchjenomen, ha ekj bloos eene kjleene Aunfroag. Ekj wudd jleichen, de Abischag to Fru to haben. Wan behoolen hast, de Abischag, dee David besorjd en siene oole Doag. 18. bat 21. Varsch. Un Batseba säd: Na goot, ekj woa to am räden fa die. Un soo jinkj Batseba no däm Kjennich Salomo, to am to räden fa Adonija. Un de Kjennich stunt opp, ar to trafen, un buach sikj dol ver ar. Un hee sad sikj dol opp sien Troon, un säd, daut een Troon sull fa däm Kjennich siene Mutta jebrocht woaren. Un see sad sikj dol to siene rajchte Haunt. Dan säd see: Ekj ha eene kjleene Aunfroag fa die. Bitte, saj mie nich nä. Un de Kjennich säd to ar: Un dan froag, miene Mutta, ekj woa die nich nä sajen. Un see säd: Lot Abischag, de Schunamit, to dien Brooda Adonija jejäft woaren. Dit wia een driesta Befäl. Oba Adonija wist, daut Salomo nich wudd siene Mutta äare Aunfroag aufsajen. Ooda weens docht soo. Daut es wuarom hee no Batseba jinkj, leewa aus no Salomo direkt. Wie huaren, wan ons Heilaunt komen woat. Wie luren, Hia, wan ons Heilaunt komen woat. Wie luren, wan ons Heilaunt, luren, wan ons Heilaunt, luren, wan ons Heilaunt komen woat. Wie gonen am entjäajen, wan hee kjemt. Wie gonen am entjäajen, wan hee kjemt. Wie gonen am entjäajen, gonen am entjäajen, gonen am entjäajen, wan hee kjemt. O Sinda, waut woascht doonen, wan Gott kjemt? O Sinda, waut woascht doonen, wan Gott kjemt? O Sinda, waut woascht doonen? Sinda, waut woascht doonen? Sinda, waut woascht doonen, wan Gott kjemt? 22 un 23. Varsch. Un de Kjennich Salomo auntwuad un säd to siene Mutta: Un wuarom frajchst du, daut dise Abischag saul to Adonija jejäft woaren? Froag uk no daut Kjennichrikj fa am, dan hee es mien eldra Brooda, un fa Abiatar, däm Priesta, un fa Joab, däm Zeruia sien Sän. Un de Kjennich Salomo schwua bie däm Herr Gott un säd: Mucht de Herr Gott soo to mie doonen un mea, wan Adonija dit nich jesajcht haft jäajen sien ieejnet Läwen. Jo, Salomo wia weis. Hee wist, daut Adonija hia sikj reed muak, daut Kjennichrikj to äwanämen. Hee deed hia waut sea Jefäalichet, oba wia sea kluak en woo hee daut deed. Adonija wia Salomo sien eldra Haulfbrooda, un Salomo wist sea goot, daut Adonija aul verhäa jeprooft haud, daut Kjennichrikj to äwanämen, ver däm daut David wäm aunjediet haud. Batseba wia eefeltich, un docht soo, daut je nuscht schod, wan Adonija de Abischag wull ha to Fru. Oba see docht nich aun Adonija sien Hinjalestjet. Oba Salomo wist fuaz, waut doa doahinja wia. 24 un 25. Varsch. Un nu, soo woa aus de Herr Gott läft, dee mie bestädicht haft, un mie opp mien Voda David sien Troon bestädicht haft, un dee fa mie een Hus jemoakt haft, soo aus hee vesproaken haud, Adonija saul vondoag omjebrocht woaren. Un de Kjennich Salomo schekjt däm Jehojada sien Sän Benaja, un dee foll opp am, soo daut hee storf. Adonija sien Doot wia onmenschlich, oba daut deed dän Jäajenstaunt jäajen dän Troon oppriemen. Daut wia needich, am aun Sied to brinjen, soo daut Salomo sien Troon kunn bestädicht woaren un doa kunn Fräd sennen. Soo lang aus Adonija rom wia, wudd hee eegol plonen un proowen, dän Troon von Salomo wajch to kjrieen. Un dee, dee däm Adonija unjastetten deeden, wudden uk motten aun Sied jesat woaren. Doarom deed Salomo nu dit, 26 un 27. Varsch: Un to Abiatar, dän Priesta, säd Salomo: Go no Anatot, no diene ieejne Flekjen, dan du sust entlich uk stoawen. Oba ekj woa die nu nich ombrinjen, wiels du de Arche ver David mien Voda druachst, un wiels du aules lieden deedst, en waut mien Voda jeläden haft. Un soo deed Salomo Abiatar rutsteeten von däm Herr Gott sien Priestaaumt, daut däm Herr Gott sien Wuat mucht erfelt woaren, daut hee von däm Eli sien Hus säd en Schilo: Abiatar, eent von Aaron siene Nokomen, wort von sien priestalichet Aumt raufjestat un no Hus jeschekjt en Schaund, wiels hee en Adonija sien Jäajenstaunt haud Aundeel jehaut. De eensje Uasoak, wuarom am nich wort dootjemoakt, wia, wiels hee soo tru wia jewast to David wäarent Absalom sien Opprua. Dit wia dan daut Enj von Eli siene priestaliche Lienje. 28. bat 30. Varsch. Un de Berecht kjeem bot Joab, dan Joab haud uk Aundeel jehaut met däm Adonija sien Opprua, wan hee uk nich haud Aundeel jehaut met däm Absalom sien Oppruar. Un Joab retst ut no dän Aundachtszelt un hilt sikj faust aun de Hieena aum Aultoa. Un daut wort däm Kjennich Salomo vetalt, daut Joab no dän Aundachtszelt jerant wia, un see, hee wia doa bie dän Aultoa. Dan schekjt Salomo däm Jehojada sien Sän Benaja un säd to am: Faul opp am. Un Benaja kjeem no däm Herr Gott sien Aundachtszelt un säd to am: Soo sajcht de Kjennich: Komm rut. Un hee säd: Nä, oba ekj woa hia stoawen. Un Benaja brocht däm Kjennich Berecht un säd: Soo sajcht Joab, un soo haft hee mie jeauntwuat. Aus Joab hieed, waut met Abjatar un Adonija passieet wia, rand hee wajch no däm Aundachtszelt un kjrieech de Aultoa-Hieena to hoolen. Salomo wäld däm Benaja, Joab omtobrinjen. Oba Joab kjeem nich rut, aus Benaja am rutfodad. Joab säd bloos, daut wan hee stoawen sull, dan wudd hee doa stoawen. 31 un 32. Varsch. Un de Kjennich säd to am: Dan doo soo aus hee sajcht, un faul opp am, un doo am begrowen, soo daut du daut onschuldje Bloot kaunst von mie un von mien Voda sien Hus wajchnämen, daut Joab vegoten haft. Un de Herr Gott woat sien Bloot trigjbrinjen opp sien ieejnen Kopp, dee opp twee Mana foll, dee jerajchta un bäta wieren aus hee wia, un schluach dän met daut Schwieet. Un mien Voda wist doa nich om. Abner, däm Ner sien Sän, dee Kaptein wia äwa de Israel Armee, un Amasa, däm Jeter sien Sän, dee Kaptein wia äwa de Juda Armee. Joab wia een bloodrija Maun jewast. 33 un 34. Varsch. Dän äa Bloot saul doarom opp däm Joab sien Kopp komen un opp siene Nokomen fa emma. Oba opp David un siene Nokomen un sien Hus un opp sien Troon saul doa fa emma Fräd sennen von däm Herr Gott. Un Benaja, däm Jehojada sien Sän, jinkj un foll opp am un schluach am, un am wort begroft en sien ieejnet Hus en de Wiltnis. Un am wort omjebrocht wäajen sien Oppruar en dän Oppruar jäajen Salomo. Un dan wia doa de Schimei. David deed am nuscht aun, wiels hee am vesproaken haud, daut hee am nich wudd ombrinjen. Un nu deit Salomo am sea beschrenkjen. 36 bat 38. Varsch. Un de Kjennich schekjt fa Schimei un säd to am: Bu die een Hus en Jerusalem un won doa, un go niemols irjent sest wua han. Dan daut woat passieren, daut en dän Dach, wan du rutjeist un äwa dän Kidron Bach äwajeist, daut du jeneiw weeten saust, daut du stoawen woascht. Dien Bloot saul opp dien ieejnen Kopp sennen. Un Schimei säd to däm Kjennich: Waut du jesajcht hast, es goot. Soo aus mien Herr de Kjennich jesajcht haft, soo woat dien Deena doonen. Un Schimei wond en Jerusalem een langet Stoot. Salomo wull Schimei doa haben, wua hee am kunn em Uag hoolen. Daut schient, daut wua emma Schimei han deed, doa wia Trubbel. Salomo säd to am, daut hee sikj en Jerusalem sull een Hus buen un niemols ut de Staut rutwanken, eendoont waut. Un hee vespruak, daut hee daut wudd jehuarsom sennen. 39 un 40. Varsch. Nu passieed daut, bie 3 Joa lota, daut twee von Schimei siene Deena wajchjerant wieren no däm Maaka sien Sän Akisch, de Kjennich en Gat. Un see vetalden Schimei daut un säden: Diene Deena sent en Gat. Un Schimei sodeld sien Äsel un reet no Gat, om fa siene Deena to sieekjen. Un hee jinkj un brocht siene Deena trigj von Gat. Oh, oh. Schimei es nu buta de Stautswenj, un hee deed daut direkt jäajen Salomo sien Befäl. Salomo wort daut vetalt, waut hee jedonen haud, un soo schekjt de Kjennich fa am. Un mie es soo, däm Schimei woaren de Kjneeen nu aul sea jeflautat haben. 43 bat 46. Varsch. Wuarom hast du däm Herr Gott sien Eid nich jehoolen, dän Befäl, dän ekj die jeef? De Kjennich säd to Schimei: Du saust aul daut Beeset weeten, daut du to mien Voda David deetst, un de Herr Gott haft dien Beeset trigjjebrocht opp dien ieejnen Kopp. Un de Kjennich Salomo saul jesäajent sennen, un David sien Troon saul bestädicht woaren fa emma ver däm Herr Gott. Un de Kjennich jeef däm Jehojada sien Sän Benaja Befäl, un hee jinkj rut un foll opp am un hee storf. Un daut Kjennichrikj wort bestädicht en däm Salomo siene Haunt. Aus Schimei omjebrocht wia, nu wia David sien Befäl aun Salomo jefoadicht. Salomo haud Simei aul dän aun Sied jeriemt, dee jieren Kjennich wull sennen. Nu kunn hee en Fräd rejieren. Nu kom wie bat daut dredde Kapitel. Mank aundret beschrift dit Kapitel, woo Gott däm Salomo en een Droom traft un am sajcht, daut hee no waut froagen saul, un hee woat am daut jäwen. Oba ieescht, 1. Kjennichs 3, de ieeschte twee Varsch: Un Salomo muak een Bunt met däm Farao, de Kjennich en Ägipten, un neem Farao siene Dochta, un brocht ar no Jerusalem, no David siene Staut, bat hee foadich wia, met een Hus fa sikj selfst to buen, un däm Herr Gott sien Hus, un eene Waunt runtom Jerusalem. Oba daut Volkj deed noch Opfra opp de huage Städen, dan doa wia noch nich een Hus jebut fa däm Herr Gott sien Nomen en dee Doag. Behoolt, daut Salomo oppjebrocht wia, wua doa väl Frues wieren. Hee befriet sikj nu met däm Farao siene Dochta, un daut muak dan een Bunt met däm Farao. Un schod. Oba daut Volkj wia nu wada trigj en Jetzedeenst. Dredde un vieede Varsch. Un Salomo haud däm Herr Gott leef, un waundeld en sien Voda David siene Väaschreften, oba hee deed opp de huage Städen opfren un Weiruak brennen. Un de Kjennich jinkj no Gibeon, doa to opfren, dan daut wia de groote huage Plauz. Hee deed doa 1000 Braundopfa opfren opp dän Aultoa. Dit kunn Opfa sennen jewast to däm Herr Gott. Un wan Salomo däm Herr uk leef haud, wia hee doch nich soon jeistlicha Maun, aus sien Voda wia jewast. Oba ekj mott hia nu veloten. Gottes Säajen, miene Frind. Jesus weet, woo schwak ekj sie, doch jeft hee ons sikj selfst. Em Jebäd kjemt hee no die, häft die opp, wan du am best. Hee haft waut mie fält, hee deit miene Schult. Jesus storf aum Kjriez fa mie, moakt mie von Sind.